Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól murubbi ól? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, aññí yó gom así. Aijja 7 tarík, 2 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé, Omanot mazé zibá néki Amerika de Iran bóiçók boiccé, íba kamiyab óibo de yían dehá no zar, ítara hotá haçahaçi soler. Montor Amerika norom óiyoré de asé, corot raikké de íntun ekkana ekkana homi homi aiyé, tarforóu Iranoré de asé honó dhoilla laráittun nogoríyoré Amerika de asé wapes izzotor sáte zai faribólla bóliyoré de asé rasta tuwar. Israile toó sogóre miçím miçím gorí roma, Iran kenen dille pawar ói giyói, Iran kenen dur pawarot ói giyói, yáto Iranoré aññí kessú gorí no faijjúm, honó musúlman zun decóre zulúm gorí di tákile Iran mati uçíbo, Irane musúlman decóre bol dibó, yáto aññí ki goijjúm bóli hoi Israilottún fet koóñri dóri giyói. Háir zaáñbou. Amerikar de asé Ibrahim Lincoln ziyán hoór Amerikar sombotti doriyat mazé airport eri. Yían aiccíl de, yían baade aró 11 wán soñço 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 tokka tokkar de asé 11 wán foijjonto jaáñs ainné. Sirif anon óilde iín noóile Iranoré maijjúm, noóile Iranoré dhoóñk lagai hoilla uddá fani gorí felibólla ainnél diya. Ar Iranoré de asé ágamuta bon gorí diyúm. Iranottún honó dec, decór mazé tel zadde óile zaito nodiyúm. Iranoré tel besa kina goittó nodiyúm, eén hoi ainnél di. Montor Irane de asé inor beggúnor juab di di de asé uldha uldha ham ókkol gorí zar. Gorí zadde Irane toó gelde háilla diyán de asé telor tengkar de asé hái felaiyé, dóri loi giyé goi. Yar baade zai Amerikar de asé behra jaáñs ziyán Ibrahim Lincoln ziyán asé, yíanor uore Iranor dron ókkol zai zaiyoré uri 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 de asé saá. Tóile Amerika kessú dekíle ar kessú noódda dekér. Amerika hoódde Iranottú eddúr pawar ói giyé, aññí ettór supar pawar dec óiyoré añár uore Iran de asé endilla dron añár uore foóñsar goi de, eén hoi boóut bafonot fori giyé goi. Amerikar Donald Trumpottú raitta gúm no aiyér eén hoódde. Ratiya gúm no aile íte pelen loiyóre de asé, ikká dikká de asé, uri uri de asé táke. Hoóde aññí ducmonor hoóde pelen ókkol dekídde, ducmonor dron ókkol dekíle hoóde aññí gúm zai no farir eén hoódde. Aite dairek midiyar mazé fura duniyair muúntu aññí hoódde. Iranor hoóde dron ókkol dekíle hoóde iín añáttun raitta gúme no dóredde, aññí hoóde óre asmanor uore pelen loi uri goi de, héçe uddá de asé, kirkirttu dekíle héçe uddá de asé, añár hoilla dur dur fare eén hoódde. Ó bái, ela hoçé Amerika, hoçé Iran, sinta gorí soó. Eddúr pawarot. Ar de asé Irane hodún mizail banaiyé de, age de asé hom renj loiyóre banail, yáni duré bicí no zaito diri, ehón duré bicí zai fare de, loi zai fare de. Iranottún Amerikat foijjonto mari fare de, héndilla tinnúa mizailoré de asé bicí renj ókkol baráiye, loi zai fare de héndilla, duré loi zai fare de héndilla pawar ókkol baráiye de ki ki hoilé balastik mizail. Iranottún dairek Amerika, eçe ar honó kessú honikka za no foribó. Yar baade haiparsonik mizail, yar baade fottí mizail. Tóile iín háli banaiyé de iín hoódde no, háli banaiyé de iín de dehár de dehár. Ítara iín thes ó gorér. Átta ke kessú sainzdan ókkole hoódde zendilla niki Iranot mazé mizail ókkol thes gorér. Iranot mazé faní toó yar no fadde no far, muúmikká 50 bosór foijjonto faní no faibó hoólla eén hoódde kiyá meçir tole fúça de, ar uore fúçar faní fúai zargói eén hoódde. Ek macót mazé 300, 400 foijjonto mizail banar eén hoódde ek macót. Ek bosórot mazé hodún bonibó, 2, 4, 5 bosór mazé hodún bonibó, edún mizail iún zodi banadde ói tákile Iran de hoóde motamuti fura duniyailla ekkán hótara boni zaibói goi. Iran loi uldha ze sole ítara zodi mari fúçai dedde ói tákile, Iran loi to honikka suk tuli hotá hoi sai no faribó, en hoi hoi de asé Israel edde Amerika ehón de asé cíkkar edde guzor edde. Israelor de asé Netanyahu de asé Iranor iín dekíyore ehón galot made oñl hoñri dóredde, oñl siri zaito saádde. Háir zaábou. Alhamdulillah, Iran hoó de yián musolman decór bútottún super power ottún aró power loi uçédde yián ekkán Amerikar super power ore thokkor dibolla tíyaiyóre ehór hotá uddá fissá nozadde. Tui larái goittó aiccós, tole larái gorí zaiyum en hoóiyoré de asé hoódde yián bout bicí betor. Hár cúkuriya, alhamdulillah, Allah taala ehéndilla musolman decór mazé aró dec foida gorouk. Yar baade zai, ziyán Amerikar bera jaáz, yián de asé Umanor loiyóre dháke fore de, Umanor doriyar bodhar loi bout dure. Héçe Yomanottún de asé Houthi mujahed guruf iínoré target banai banai de asé bídiyo gorí hoór. Amerikar de asé bera jaáz ókkol ziín asé, iín beggún añárar de asé Mizrailor rencor bútore. En hoór. Yá dinottú din de asé yían fissá zargói. Accíl de Iranoré norom goríbolla, musolman decóre norom goríbolla, Iranor tel duré zaito nodibólla. Yá de asé Amerika de héndilla, Amerika sáti dec ókkolor ikká tel zaa foijjonto bon ói giyói. Tóile ehón Cina edde Raciyaye ekkán pelain banaiyé, hóde itar ziyán bera jaáz ókkol aiyé hái félai. Keén gorí háiyo? En hoói tará sinta báfona gorí, Raciyaye edde Cinaye bera jaáz ókkol hítarar, bera jaáz ókkolore de asé aner. Sairáttu gíri dóri, iínoré mari dóri ammá dhufái don. Zeén Amerika maribálla háñba gorí accíl, háñba deháibálla accíl, ítar háñba iín ítar fuñdottú bóri di buli hoói de asé ehón. Cina edde Raciyar nebi ókkol, Iranor nebi ókkol, ehón Amerikar de asé bera jaáz sairáttu de asé gúrer. Hár cúkuriya eddúr. Jazakallah khair. Bála lagilé share goríba ar añálla dua goríba.